Croeso chi yma unwaith eto ar ddiwrnod braf arall. Mae'n braf yn dydi cael mwynhau fel hyn. Ond bod hi'n braf, mae'n gyfnod rhyfedd yn dydi. Da ni wedi gorfod byw trwy gyfnod cwbl eithriadol yn hanes yn gwlad a'n byd yn tydyn ni. Mae'n wir na dyma'r pandemig cyntaf i ymledu drwy'r byd. Ond i rai sy'n byw eleni, dyma'r tro cyntaf i ni orfod wynebu y fath sefyllfa. Sa'r un cartref na theulu yn y Deyrnas Unedig sydd heb gael ei effeithio mewn rhyw ffordd. Meddwl sut dyn ni'n mynd i gael bwyd enghraifft. Sut dyn ni'n mynd i gadw mewn cysylltiad a'n hanwyliad. Rhain meddwl sut dyn ni'n mynd i wneud yn gwaith o'n cartrefi. Ac eraill yn meddwl, wel, ydyn ni'n mynd i gael gwaith o gwbl ar ôl hyn. Rhai yn gorfod meddwl am y peryg maen nhw wynebu wrth fynd i'r gwaith. Ac eraill wrth gwrs wedi gorfod wynebu'r gost ofnadwy o weld anwyliad yn marw. Galaru heb allu i gweld nhw'n iawn yn ystod y dyddiau olaf o'i bywyd a heb fedru mynd i angladd efallai. Yng nghanol hyn i gyd, mae'r Llywodraeth wedi bod yn ceisio cadw rhai o effeithiau'r pandemig oddi wrthon ni efallai. Fedrwn ni ddadlau ydyn nhw wedi gwneud y penderfyniadau cywir wastad, ond un peth sy'n sicr sydd wedi bod yn gymorth i lawer ydy'r modd mae cefnogaeth ariannol wedi cael ei osod i fyny mewn gwahanol ffyrdd. Cymorth i gyflogwyr i roi gweithwyr ar ffyrlo a'r Llywodraeth yn talu 80% o'r cyflog enghraifft. Grantiau, benthyciadau, gwahanol bethau i geisio helpu bobl trwy hyn i gyd. Ond wrthnos dwytha wrth sôn am y rheolau yn dechrau llacio. Gobaith fod pethau yn mynd i ddychwelyd i ryw fath o normalrwydd cyn bo hir, y siop yn cael agor ac y busnes yn cael ail ddechrau. Bydd oedd hi'n amlwg bod pobl hefyd yn dechrau meddwl, wel, sut yn mynd i dalu am hyn i gyd? Oedd mwy nag un o gynghorau'r wlad yn sôn am y ddyled enfawr fydd ganddyn nhw ar ôl i'r pandemig basio. Ac wrth gwrs mae'r Llywodraeth ei hunan wedi cymryd benthyciadau enfawr o fanciau'r byd mwyn talu am yr holl gefnogaeth maen nhw wedi roi. A rywsut, mi fydd y rhaid talu nôl. A'r prif weinidog wedi datgan na fyddwn ni'n dychwelyd i fesurau austerity. Ac eto, rywsut mae rhaid i dreuthdalwyr y wlad fynd i'w pocedi ac y Llywodraeth godi digon o arian i ddileu'r ddyled enfawr mae'r wlad yn ei wynebu. A rhai wedi dweud bydd hi'n genhedlaeth gyfan cyn byddwn ni'n rhydd o'r ddyled. Mae dyled yn rhywbeth sy'n hongian uwch yn pennau ni'n dydi. Nes i bod hi wedi cael ei thalu neu dileu. Mae ganddi afel ynoch chi nes bod wedi cael eich rhyddhau ohoni. Dwi'n dal i gofio'r amlen ddoth un tŷ un diwrnod o'r banc yn datgan fod yn morgais ni wedi i dalu'n llwyr. Wedi blynyddoedd o weld yr arian yn diflannu o'n cyfri fis ar ôl mis. O'r diwedd oedd y ddyled wedi thalu a neu'n rhydd o'r baich. Wrth gwrs mae yna fwy nag un math o ddyled. Mae dyledion ariannol, ond mae dyledion eraill hefyd. Mae dyled y wlad i weithwyr iechyd a gofal yn fawr y dyddiau yma. Mae dyled plant i rieni am ofalu a'i meithrin nhw yn rhywbeth na fedrwch chi gyfri mewn termau ariannol. A mae'r Beibl yn sôn am ddyled arall. Y ddyled sy'n dod arno ni pan na fyddwn ni wedi dilyn galwad Dduw i'w garu o af yn holl galon a charu'n cydyn fel ni yn hunain. Pan da ni'n troseddu cyfraith yr arglwydd, mae yna ganlyniadau. Fel pan fydd rhywun yn troseddu cyfraith gwlad. Mae arnyn nhw ddyled i'r wlad wedyn, meddwn ni. A weithiau mae hynny'n cael ei gyfrif mewn dirwy ariannol, ond gall o olygu cyfnod o garchar, colli rhyddid mwyn talu'r ddyled i gymdeithas. Ond sut da ni'n talu dyled i Dduw? Wrth edrych yn ôl dros yn bywyd, tybed pa mor hyderus ydyn ni pan ystyriwn ni ryw ddydd byddwn ni'n gorfod wynebu'n crewr.
fy nheddiad I ar adeg ydi meddwl, wel, di'n troseddau fi ddim mor ddifrifol â hynny. Ond pa dwi'n ystyried, y modd yr ydw i wedi anwybyddu a thrin yr un sydd wedi rhoi holl fendithion bywyd I mi. Fedra I ddim gweld fy meiau ond fel teyrn fradwriaeth yn erbyn llywodraethwr y bydysawd. Does gen I ddim hawl disgwyl dim byd ganddo, ond iddo fy ngwrthod I. Troi cefn arna I fel dwi wedi troi cefn arno fo mor aml. A gadael i'r un sy'n oleini pyr ddeud wrthai, dos ymaith oddi wrthyf. I'r tywyllwch eithaf. A dyna be mae'r Beibl yn ei alw ydi cyflog pechod, sef marwolaeth. A dyma lle mae cariad rhyfeddol Dduw yn dod i'r fei. Oherwydd carodd Dduw'r byd gymaint. Fel iddo anfon ei un mab unigryw I dalu yn holl ddyledion ni. Oherwydd mab y dyn yn tai, ni ddaeth I gael ei wasanaethu, ond I wasanaethu, ac I roi ei einioes yn brydwerth dros lawer, I dalu'r pris am yn rhyddhau ni. Dyma'r bugail da sy'n rhoi einioes dros y defaid. Dyma oen Dduw sy'n tynnu ymaith bechodau'r byd. Dyma'r un lefodd ar y groes, fy niw, paham am gadewais. Fel nad oes rhaid I ni byth ddeud yr un peth, nad oes rhaid I ni byth wynebu y fath dywyllwch ag y wynebodd o. Ond I ni gredu, neu ymddiried, neu roi'n ffydd ynddo. Mi welodd yr hen emynwyr hyn yn glir iawn. O fenaid, meddein, cod dy olwg, gwel yn amlwg ben y bryn, lle by'r Iesu'r cyfaill ffyddlon dan yr hoelion dyr cyn hyn. Talodd yno swm dy ddyled, a gwerthfawr waed ei galon fryw. Yr oen di eog yn o'n marw, a minnau'r eog yn cael byw. Neu yn arall yn dweud, mae'r ddyled wedi thalu ac uffern wedi meiddi, gobeithiol garcharorion sy'n codi'n llu I fyny. Rwan, os ydy hyn yn wir, mae pawb sydd wedi rhoi ffydd yn Iesu heddiw yn gallu llawenhau nad oes ar un cwmwl rhyngddo chi a Dduw. Mae'r haul bore yma'n gwenu fan yma, ond mae'n ambell I gwmwl I weld ar y gorwel a gaddewid o fwy ar y ffordd mae'n debyg. Ond os dim rhaid i'r un roddodd I ymddiriadaeth yn Iesu ofni am eiliad bod yr hyn nath hwnnw drosto yn ddigon I glirio'r ddyled yn llawn. Cyflawnau'r gyfraith byr, medde John Elias. Cyfiawnder gafodd iawn a'r ddyled fawr cymaint oedd a dalodd ef yn llawn. Yn union fel y gyma gen I lythyr o'r banc yn dweud nad oes arna I geiniog iddyn nhw. Felly mae'r wolaeth ag atgyfodiad Iesu'n dweud na tydi Dduw ddim yn mynd I ofyn tamed o iawndal gyndo ni am yn holl droseddau. Llawen hewch yn y maddeuant rhyfeddol hwn. Ac o'n I allwch I ddeud, efo geiriau Isaac Watts yn Saesneg sy'n dweud efallai'n gryfach na'r cyfeithiad Cymraeg. Were the whole realm of nature mine, that were a present far too small. Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Dych chi'n ei weddio? Ai am fy meiau I dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng nghrym ei cariad ef o entrych nef I lawr. Cyflawnau'r gyfraith byr, cyfiawnder gafodd iawn. A'r ddyled fawr cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. O Dduw ein tad, ti sy'n gwybod maint fy nyled I a'n dyledion ni I ti. Diolch dy fod ti wedi talu'r pris yn llawn yn yr arglwydd Iesu Grist. A gad I mi ac I eraill ymateb mewn ffydd I dy gariad, trwy roi'n ymddiriadaeth yn llwyr yn Iesu, a byw gogoniant I dy enw.
dan eich bendith.